Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır. Efendim Koray Bey. Merhaba Işıl Hanım. Dediğiniz gibi eşinizi evden itibaren takip ettim. Evet. Tahmin ettiğiniz gibi bir kadınla buluştu ve şu anda da bir restorandalar. Peki nasıllar, yani samimiler mi? Fotoğrafları gördüğünüzde buna siz karar verirsiniz. Size bir soru sordum Koray Bey. Samimiler mi, değiller mi? Evet Işıl Hanım, hem de oldukça. Peki, fotoğraflar akşam elimde olsun. Size mail atarım, iyi günler. Görürsün sen. Gururumla oynamak neymiş göstereceğim sana. Sinem'in de yüzünü göremeyeceksin, benim de. Senden nefret ediyorum. Nefret. Tabii bilmez miyim? Bu mevsimde harikadır orası. Bir iki hafta sonra olabilir. Tamam canım, ararım. Bay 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 bay. Böyle yapmam Işıl. Koltuklara tünemek sana hiç yakışmıyor. Bak dışarıda ne güzel bir hayat var. Çık, gez, dolaş. Hayır kurumlarına bağışlar yap. Bir iç oyna. Ama böyle mutsuz mutsuz durma. İnan çok üzülüyorum. Beni merak etme. Mutlu olacağım günler çok yakın. Dur tahmin edeyim. Yarın. Belki yarından da yakın diyorsun ha? Kim bilir? Belki de haklısın. Yarın ben ve kızım için mutlu günler başlayabilir. Şu boşanma işini de fazla uzatmayalım. Avukatına söyle, anlaşma şartlarını hazırlasın. Fazla zamanını alacağını zannetmiyorum. Nasılsa çok kısa bir liste olacak. Sana bunları şu ukala avukatın öğretti değil mi? Biliyor musun? Ben bu adamın hukuk fakültesinden mezun olduğundan pek emin değilim. Çünkü her avukatın iyi bileceği çok önemli bir detayı atlıyor. Boşanmak isteyen sensin Işıl Hanım. Yani bu durumda mutlu yuvasından kovulacak olan benim. Anlayacağın ben mağdurum. Ve sen de bu mağduriyetimi gidermek zorundasın, tamam mı? İstediğim her şeyi alacağım senden. Ucuza kurtulacağını hiç düşünme. Pahalı zevklerim olduğunu bilirsin. Boş hayaller kurup durma. Sadece benim sana vereceklerimle yetineceksin. Her zaman olduğu gibi. Baş üstüne prenses. Emriniz olur. Dua et de önüne atacağım kemikte sıyıracağım bir şeyler kalmış olsun. Afiyet olsun. Öğleden sonra güzel bir yemek yemişsin.